te oe maauina ia ola papaahiahina. Ina tula'i mai, ua lata lona toe afio mai. Le lalolagi ia tofafa soifua. O mea na tutupu o te le toe fia manatua. O le ao faatalitali pea mo oe. O te tautino atu o te le toe fia foi tua. O lea lava Iesu lo'u matai, o lea ou taliaina. Le lalolagi ia tofafa soifua. O mea na tutupu o te le toe fia manatua. O le ao faatalitali pea mo oe. O te tautino atu o te le toe fia foi tua. Le lalolagi ia tofafa soifua. O mea na tutupu o te le toe fia manatua. O le ao faatalitali pea mo oe. O te tautino atu o te le toe fia foi tua. O te tautino atu o te le toe fia foi tua. Hallelujah. Praise the Lord. Good afternoon, everyone. Faatalofa atu ia le auaunaga o le tatou polokalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu ia te outou uma lava le aiga le Global Kingdom TV Channel. Viia le Atua, faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua mafai ona tatou toe feiloai i luga o le tatou leitio, ia po o luga foi o le tatou laleo faasalalau, ia o lo o faapena ona faasalalauina ai, ia pe faasoaina atu ai foi le Afioga Paia a le Atua. Mai la i le amataina o le auaunaga a le Faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei aoauli, ia ma te faatalofa atu ma faafeiloai atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Latou foi ua faapena ona maua le avanoa, ia e maimoaina ai foi, ia pe faalogologo mai ai foi i le tatou mataupu po o le Afioga Paia a le Atua, ia viia le Atua. Faafetai le alofa o le Atua, ua tatou aulia fiafia mai le masina mulimuli o lenei tausaga, aemaise foi o lenei aso ua tatou i ai. Malo lava le folau, malo le onosai, malo le faamalolosi, malo foi le tau. E le gata i tagata matutua i galuega o lo o faapena ona outou tauina a i le usu atu i le taeao aemaise foi o le afiafi, o le po, ia aemaise foi o le tauina o taua faaleaoaoga e nai a tatou fanau. Manuia lava le loto Pe a vaavaai atu nei i faauuga a nai fanau e avatu ai se faamalo i matua, ia ona o la outou galuega fai i le momoliina o le fanau, o le pikiina, ia aemaise foi o le faiga o lakou lunch, tapenaina o latou lavalava aoga, ia aemaise foi o le tatalo ua manuia ai ia faauuga a nisi o fanau, ia aemaise foi o nisi foi toe pau nei o le vaiaso, ae viia le Atua, o le Atua lava le mafuaaga, faapena ona tatou olioli ai ma tatou fiafia i ai. Faamalo foi i le au galulue i luga o le tatou alaleo, i le susuga i le CEO, Pastor Mike ma le faletua ia Sarah, aemaise le nofo alo, ia ona o lenei alaleo faapena ona fai ma faamanuiaga ia te oe lea e te fia e te fiafia e te maimoa mai. Haleluia! Ia aemaise foi o i latou o lo o faapena ona agai mai i luga o lenei platform, ia aemaise lava foi o fea lava se vaega, haleluia, o lo o faapena ona auaunaina ai a le tatou alaleo. Ia viia le Atua, faamalo lava le galulue, ia malo foi le i lou faamalosi i lou valaauina i lo tatou auaunaina o le finagalo o le Atua. E faatalofa atu ia le polokalame i lenei aoauli ia te outou uma lava i tamā ma tinā matutua, ia aemaise foi le paia ma le mamalu o auauna a le Atua ma outou faletua o Ekalesia e fia, Ekalesia eseese o lo o faapena ona auaunaina pe maimoaina lenei alaleo, ia viia le Atua. Faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso. Faatalofa atu foi i lau Susuga Pastor Mike, faapena foi ona tautuaina ma galueaiina ia luga o le tatou alaleo. Ia viia le Atua, faafetai i le Atua i le malosi, ia aemaise foi o le faauuga e faapena ona galue ai ia le auauna, ia aemaise foi o le taputapuai ia ma le galuega fai toalua i laua ma le faletua, ia fai lava i laua ma faamanuiaga i o maua loto. Ia talitonu foi o le auaunaga a le faugagana a le Malo o Isaraelu, ia o lo o faapena ona fai ma faamanuiaga ia te i laua, aemaise lava to all our viewers, latou o maimoa mai, ia e faafetaia la outou paia ma lo outou mamalu, ia ona o lau comment, o lou shareina foi o le tatou polokalame, ia viia le Atua. Faafetai i le tatou galuega faifaatasi. Faafetai foi i nai o maua, si o maua Ekalesia, le Alii o le Filemu, ia e faatalofa atu ia te outou i lenei aoauli, viia le Atua, aiga foi ma uo, o ai foi se tasi e fou mai, a i so o se taimi lava e te maimoaina ai lenei auaunaga. Aleluia, ia avea le upu a le Atua, ia e fai ma faamanuiaga i lou loto ma lou finagalo. Faafetai lava i mai lava i le amataga o lenei tausaga i le auaunaga foi a le Fagogana o le Malo o Isaraelu. Faafetai i le Atua ona o le avanoa. Aleluia, ua faapena ona maua mauaina ma le auauna, ia ma te saofafai atu ai i luga o lenei platform, ia e faaaogaina ai foi o maua tagata, ia aua foi le faasoaina ia o le Afioga Paia a le Atua. Ae le i tuuina atu i le auauna a le Atua i lenei aoauli i sana saunoaga aemaise foi o le tatou mataupu. Ae manuia lava le loto ia i lenei vaiaso i se upu lava mai le Afioga Paia a le Atua, mafaufau i ai i le alofa ma le agalelei o le Atua mai le amataga o lenei tausaga. Tofu i lava i tatou ma faafitauli, tofu i tatou ma luitau, o me faafaasaga i ai i tatou. Aleluia! Ae tatou te faafetaia i lenei aso, ana le seanoa lava le Atua, faapena ona A, fai mai na te lē tuulafoaiina oe, a, na te lē tuulafoaiina lava oe. Fea lava se mea e alu i ai le atalii ma le afafine o le Atua, e mulimuli ai lava ma aao alofa o le Atua. A, e ala ona tatou le lagona le Atua i nisi taimi, ona o i tatou lava ua tatou tuulafoai. Haleluia. Ae o le Atua ua uma ona promise, A, e lē mafai ina te lē tuulafoaiina. Ae o, o, a o i ai lenei tausaga, Haleluia, faamalo ia te oe lea te fiafia e a, faasoaina le upu a le Atua i luga o le tatou alaleo ma isi lava alaleo. A o le upu lava lea e, a, e lē mafai ona galo, a, taoto e mafaufau i ai, a tu i luga savali o le a lava le mea e fai, manuia ai lava le loto a o le fetalaiga pe o le upu na a, fetalai ai Iesu i luga o lana, i, i lana lauga i luga o le mauga o Olive. Sa faapea ona fai atu i ai, fetalai atu Iesu i ona, i ona ausoo. Fai mai e mavae le lagi ma le lalolagi, a o aʻu upu e lē mavae. Hallelujah. Heaven and earth will disappear, but my words, fai mai Iesu, but my words will never disappear. Hallelujah. Na lenei a faaiuga foi o lenei tausaga ua tatou agai atu i ai, a ia galo a se isi mea, ae aua ne i galo ia te oe, galo ia te au, le upu a le Atua, pei ona tatou faalogologo i ai. Haleluia, mai lava le amataga o lenei tausaga, aua fai mai e mavae le lagi ma le lalolagi, a o au upu. Haleluia. Faatauga i aoaoga a Iesu, o ana fetalaiga, o ana saunoaga, o ana polomisi. Haleluia, fai mai e lē mavae. Ae fai mai a, e tumau. E tumau e oo i le faaoga. Haleluia. Ae le tuuina atu i lau auauna a le Atua, a, ia ae o le a ou saunia se tatalo, ia e amataina ai foi ia le auaunaga i lenei aoauli. Glorify your mighty name, Father. We thank you. We give you all the glory and the honor. We give you all the praise. We thank you, Father, for your grace. We thank you, Father, for your daily mercy. We thank you for your provision. We thank you for your word. Hallelujah. O lau upu lea Tama, sa faapea ona matou luluina mai le amataga lava o lenei tausaga. Hallelujah. Leai lea se poto, leai se atamai sa ia te i matou. Ae matou te faafetai i Agaga Paia lo matou fesoasoani sili, lo matou Atua. O ia lea sa faapena ona faatasi ia te i matou la matou folauga, la matou savaliga i lenei tausaga. Lea ua matou tuvae Tama i le masina lona 12 o lenei tausaga. Sa tua ma ni a la matou savaliga. Ae faafetai, faafetai Tama, ona o lou alofa ma lou agalelei, o lau leoleoga ma lau puipuiga. Fai mai e te lē tulemoe, e te lē moe lava, ae e te leoleo i lo matou ulufafo ma lo matou ulufale. Faafetai i lau faamanuiaga i au auauna ma faletua, o tamā ma tinā matutua aemaise o lau auauna Pastor Mike ma le faletua ia Sarah ma le nofo alo, aemaise o le Ekalesia lo matou Atua. Matou viia lau afio. Faafetai Tama i lenei avanoa ua e toe tatalaina ai ia faitotoa o le alaleo o le Global Kingdom TV Channel, ulufale i maua ma lau auauna, ia ona o le auaunaga po o tofiga foi ua e valaauina ai i maua. Matou te manaomia oe Agaga Paia, o lo o i ai lava oe i le mea nei. Haleluia, ia e faauuina i maua e le gata i lau Afioga Paia, a o se molimau foi o se tautinoga i lenei aoauli lo matou Atua. Agalelei lau Afio, se tasi o fia manaomia oe, ia avea lau upu, faapena ona tali ai se manaoga. Manatua foi fanau a le Prince of Peace, AOG, faapena ona i ai i latou i totonu o falemai lo matou Atua, le atalii ia Elias, ae le gata i lea o le atalii ia Josiah, atalii ia Stephen lo matou Atua, a o taoto ai i latou i luga o latou moega. Faafetai ua uma ona ua i ai lau faamalologa ia te i latou e auala i togafitiga alii ma tamaitai fomai. Le Atua lo matou Tama, agalelei mai lau afio i le amataina o lenei auaunaga ogatotonu seia oo foi lona faaiuina. Talo foi manatua lou nuu o Isaraelu, i ai foi ni o maua sese Tama, ia magalo i le mana o lou Toto Iesu Keriso. Na le tatalo e ala atu le Suafa pele o Iesu, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Amene. Haleluia. Ia o le avanoa nei, ia o le a tuuina atu loa i le auauna a le Atua, ia mo le tatou mataupu e pei ona i ai i lenei aoauli. Praise the Lord. Ia, viia le Atua i lenei afiafi faafeiloai foi i le polokalame, ia lea ua uma ona faatalofa aloaia atu le tinā, aemaise foi o lea ua tatou o ia i faapena ona tatou valaau atu i le Alii, ia i lana fesoasoani ma lona agalelei mai ia te i tatou, ia viia le Atua. Ia, malo lava, viia le Alii. Tatou toe maua foi lenei feiloaiga i luga o peau galugalu o le ea, ia pei o le tatou polokalame masani aso Lulu taitasi, ia, o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Masalo o le polokalame mulimuli lenei o lenei tausaga, ia lea ua uma ona faafetai atu le tinā i lo outou paia ma lo outou mamalu, ia aemaise foi o le puleaga o le tatou alaleo, le susuga ia Pastor Mike ma le faletua ia Sarah ma le nofo a alo, ia aemaise foi ia o auauna uma lava a le Atua, ia o tamā ma tinā, ia o talavou foi o tama ma teine, ia o e gasolo mai i le tatou alaleo, i nisi i Samoa, ia i nisi foi Ausetalia, Wellingtone, ia ma Aukilani nei, ia ma nisi o tafa o le kelope, viia le Alii, aemaise foi o auauna paia a le Atua, ia i latou ua loa i le talalelei, ua iloga foi i le talalelei a Iesu, ia viia le Atua, malo foi le folau i lagima, ia malo faatoatoa, malo foi le faatamatane ma faatamateine i le galuega a le Alii. Ia viia le Atua i lenei tausaga lea ua uma ona faafeiloai le polokalame, fai atu se faafetai a le tinā, ia ae le tuua foi i lalo le agaga faafetai. Ia i muamua faafetai i le Atua i le avanoa tatala, aemaise foi ia o le loto faale-Malo o le auauna, ia le susuga ia Pastor Mike ma le faletua ia Sarah, aua ana le ai le faaaliga a le Atua ia ma le faasoa mai ia o le feau o le Malo, ia faapena ona folafolaina ia ma faapena ona faasooina ai le lalolagi, ia ma aumai ai puleaga a le Malo e leoleoina ai tatou. A, ia e viia le Atua, faafetai tele lava i maua avanoa ia i lenei tausaga atoa, ia viia le Atua. Faafetai foi i lo outou tatalo ma le tapuai mai a aiga, aemaise foi o si o maua aiga faaleagaga, ia le fanau faaleagaga tulou tupu ma tamalii, ia aemaise foi o le loaloa o le Ekalesia le Alii o le Filemu, ia auo ma, ma aumea mamae, ia o auauna a le Atua, susuga i taitai, ia aemaise foi ia o le aiga o Iesu, ia ma paaga uma lava le faugagana o le Malo o Isaraelu, ia tu uma lava o le kelope, malo faafetai. To le pulou ma faafetai atu, ia le tausaga ia lea ua tapena ona tatou faaiuiu le tausaga, ia viia le Alii. A o le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei afiafi, ua i luga o le tatou screen le tatou tusi faitau, tatou polokalame lona 62 lenei ua faaiu i lenei tausaga 2024, viia ai le Alii. O le lua le nofaiga tupu mataupu e 10, a o le fai muamua e o le fuaiupu 19, o galo i ai le tala i le suiga o le nofoaiga mai. Manatua le vaiaso na tea atu nei lea sa ou faamalosi ai ia ma tapuni aloaia ai le tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu i le mo lua na faiga tupu e fuaiupu e mataupu e 9, a o le fuaiupu ga e 20 ma le 29, 30 ma le 31. Ga fai mai ua faaiu le auaunaga, ua faaiu ia le tautuaga, ua faaiu le taitaiga, faaiu le nofoaiga ia o le tupu o Solomona. Ia ae tulai mai loa tagata ngai toalua, o tagata e igoa ia Rehoboamo, ia o le atalii lea o Solomona, ia ma le tagata e igoa ia Ieroboamo, o le atalii lea o Nepata. Mea lea la la a sosoo leaga o le mataupu e 10 o le faamatalaga mai o le suiga lea. A o le suiga lea, a le se i uma ona maole faitau le Tusi Paia, ia ona toe foi lea i tua o le faitau o maua ma tau faamalamalama atili ai le mataupu e faauma ai le faugagana o le Malo o Isaraelu nei a tausaga i le muamua le tupu mataupu e 11. E i ai nai fuaiupu na i ai, se i tatou tilotilo po o le a le mafuaaga, afai ua e silafia le mafuaaga e oo mai ai i le aso, ia o le vaeluaga o le Malo lea o Isaraelu, i talaaga ia o le nuu o le Atua i le feagaiga tuai, ia peitai o lea sa saua'i saua'i, e pei lava la e foliga mai ua toe tasi le Malo o Isaraelu i le tausaga lea na pei e foliga mai ua tutoatasi le Malo o Isaraelu, lea e i ai i le taimi lenei, ae pei o lea e iloga lava vaevaega tetele na e lua, ia mai le taimi ua uma ai le tupu o Solomona, ona o le mea sa tupu i le faaiuga o le nofoaiga a Solomona le tupu. Ia, ae lea la u matagofie faitau atu ia le mataupu na e 10 o le lua nofoaiga tupu 10, a la ma faitau feauauai i fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 19. E faapea lona, o le ulutala e faapea, o upu faamaualuga a Rehoboamo ua vavae ese ai ituaiga e 10. Ituaiga e 10 lea na pito i luga ia ma le tasi lea na i lalo. Ia e pei o le vaevaega na o lalo o Iuta ma Peniamina, a. Ia lea la la faitau feauauai atu ai maua ma le tinā. O nisi nei o afioga paia o lo tatou alii. Ua alu atu Rehoboamo i Sekema, auā na omai Isaraelu uma lava i Sekema ia fai o ia ma tupu. Ua faalogo ai Ieroboamo o le atalii o Nebata, a o i ʻAikupito o ia, na sola ai o ia ae i luma o le tupu o Solomona, ona toe foʻi mai ai lea o Ieroboamo nai ʻAikupito. Na latou aʻauina atu lea nisi e aʻami atu iā te ia, ona o mai ai lea o Ieroboamo ma Isaraelu uma, ua latou tautala atu iā Rehoboamo, ua faapea atu. Na faamafanafanaina e loʻu tamā la matou amo, o lenei, ia e faamāmāina le galuega tigā a loʻu tamā, a lou tamā, ma lana amo mamafa na ia faaeetia iā te i matou, ona matou auauna ai lea iā te oe. Ona fai atu lea o ia iā te i latou, O e lua tou te toe o mai ai iā te au, ona o ai lea o le nuu. Ona filifili lea o le tupu o Rehoboamo ma toeaiina, e na tutū i luma o lona tamā o Solomona, ina o soifua o ia, ua faapea atu, Se a sa outou e fai mai e tali atu ai i lenei nuu? Na latou fai mai lea iā te ia ua faapea mai, Afai e te agalelei atu i lenei nuu, ma faalotomalie iā te i latou, ma tautala atu iā te i latou i upu lelei, ona fai ai lea o i latou mau auauna i aso uma. A ua tuua e ia le upu a toeaiina na latou faatonu mai ai ia te ia, ona filifili lea o ia ma taulelea o e na tutupu faatasi ma ia, o e ua tutū i ona luma. Ua fai atu ia iā te i latou, Se a sa outou nā e fai mai, ina ia tatou tali atu ai i lenei nuu ua tautala mai iā te au, ua faapea mai, Ia e faamāmā le amo na faaeetia e lou tamā iā te i matou. Ona fai mai ai lea iā te ia o taulelea e na tupu faatasi ma ia, ua faapea mai, Ia e faapea ona tali atu i le nuu ua tautala mai iā te oe, ua faapea mai, Na faamamafaina e lou tamā o la matou amo, a ia e faamāmāina iā te i matou. Ia e faapea atu iā te i latou, O loʻu lima tama e, te, e tele lava lea i le sulugatiti o loʻu tamā. Ka faaeetia e loʻu tamā le amo mamafa iā te outou, a o lenei ou te faaopoopoina atu i la outou amo. Na aoai atu loʻu tamā iā te outou i Sasa, a o aʻu ou te aoai atu iā te outou i Akarava. Ua o mai Ieroboamo ma le nuu uma iā Rehoboamo i le aso tolu, e pei ona fai mai ai o le tupu, ua faapea mai, Tou te toe foʻi mai ia te aʻu i Elua. Ona tali atu lea o le tupu iā te i latou ma le sauā, Ua tuua e le tupu o Rehoboamo le upu a toeaiina. A ua tautala atu ia te i latou e tusa ma le upu a taulelea, ua faapea atu, Na faamamafaina e loʻu tamā o la outou amo, ae ou te faaopoopo i ai. Na aoaʻi atu loʻu tamā ia te outou i Sasa, ae ou te aoaʻi atu ia te outou i Akarava. Ua le faalogo le tupu i le nuu, Auā mai le Atua lea mea ina ia faataunuu ai e Ieova lana afioga ua fetalai mai ai, na aumaia e Akia le Sailo iā Ieropoamo le atalii o Nepata. Ua iloa e Isaraelu uma lava e le i faalogo mai le tupu ia te i latou. Ona tali atu lea o le nuu i le tupu, ua faapea atu, So matou tofi ea Tavita? E lē so matou tofi le atalii o Iese. Sarā e lue, taitasi ma alu i lona faleie. O lenei, Tavita e, faitalia oe i lou lava aiga. Ona o ai lea o Isaraelu uma i o latou faleie. A o le fanauga a Isaraelu sa nonofo i aai o Iuta ua fai Rehoboamo ma tupu ia te i latou. Ona auina atu lea e le tupu o Rehoboamo o Aturamo, o le na pule i taulaga, a ua fetogi le fanauga a Isaraelu ia te ia i maa, ua oti ai o ia. Ona faataalise lea o le tupu o Rehoboamo e alu ae i lona kariota, e sola atu i Ierusalema. Na foua e Isaraelu le aiga o Tavita, ua oo mai lava i nei ona pō. O upu faamaualuga a Rehoboamo ua vavae ese ai ituaiga e 10. Na ou toe faitauina atu le fuaiupu e 15. Ua le faalogo le tupu i le nuu, auā mai le Atua lea mea, ina ia faataunuu ai e Ieova lana afioga na fetalai mai ai, na aumaia e Akia le Sailo iā Ieropoamo le atalii o Nepata. O le muamua le tupu e 11, a lea la a faitau ia le fuaiupu e o le muamua le le tupuga e 11, a o le fuaiupu muamua e oo i le 13, ona toe sii lea o le faitau i le 33 ma le 34, se i matagofi e faitau atu le muamua le tupu lea, se i tatou tilotilo e faigofie ai le tatou mataupu ia i lenei afiafi. Muamua le tupu mataupu 11, a lea la matagofi e faitau feauauai atu le fuaiupu muamua e oo i le 13, ia ma le fuaiupu e 33 ma le 34. E faapea la ona faitauina. A ua manao le tupu o Solomona i fafine ese e toatele e faaopoopo i le afafine o Farao, fafine o sa Moapi ma sa Amoni ma sa Etoma ma sa Saitonu ma sa Heti. O nuu na fetalai mai ai le Alii i le fanauga a Isaraelu, aua tou te o atu ai ia te i latou, aua foi ne i latou o mai ia te outou, auā e moni latou te faaliliuina outou loto e mulimuli i o latou Atua. Ua matuā manao Solomona ia te i latou. Sa ia te ia ana ava o alo o alii e toa-700, ma ana palake e 300, na faaliliu eseina lava lona loto e ana ava. Auā ua toeaina Solomona, ona faaliliu eseina lea o lona loto e ana ava, e mulimuli i Atua ese, na lē sao lona loto i le Alii lona Atua, e faapei o le loto o lona tamā o Tavita. Auā ua mulimuli atu Solomona iā Asaira le atua fafine o sa Saitonu, a mulimuli foi iā Melekoma le mea leaga a sa Amoni. Ua amio leaga Solomona i luma o le Alii, ua lē matuā mulimuli atu o ia i le Alii, e pei o lona tamā o Tavita. Na fai atu lea o Solomona o le mea maualuga mo Kimosa le mea leaga a Moapi, i le mauga o lo o i luma o Ierusalema, mo Moloka foi, o le mea leaga a le fanauga a Amoni. Ua faapea foi ona fai e ia mo ana ava uma o nuu ese, o e na faamouina mea manogi ma fai taulaga i o latou Atua. Ona toasa lea o Ieova iā Solomona, auā ua liliueseina lona loto iā Ieova, le Atua o Isaraelu, o le na faaali mai faalua iā te ia. Ma poloaʻi mai ia te ia i lēnā lava mea, aua neʻi mulimuli atu ʻo ia i Atua ese, ae leʻi tausia e ia le mea na poloaʻi mai ai le Alii. Na fetalai mai lea o Ieova iā Solomona, Ua ia te oe lenei mea, ua e le tausia foi lau feagaiga ma au tulafono na ou poloai atu ai ia te oe, o le mea lea ou te matuā saeeseina ai le Malo ia te oe, ma ou foaina atu i lau auauna. Ae ou te lē faia lenei mea i lou olaga, ona o lou tamā o Tavita, ae ou te saeeseina ai i le lima o lou atalii. Ae peitai ou te lē saeeseina le Malo uma, a ou te foaina atu le ituaiga e tasi i lou atalii, ona o la'u auauna o Tavita, ona o Ierusalema foi na ou filifilia. Ma le fuaiupu e 33 ma le 34, lea la faitau atu e le tinā. Auā ua latou lafoai ia te a'u, ma ua latou ifo iā Asaira le atua fafine o Sasaitonu, ma Kimosa le atua o Moapi, ma Melekoma le atua o le fanauga a Amoni. E le i savavali foi i latou i oʻu ala e fai ai mea tonu i oʻu luma, ma anaana i aʻu tulafono ma aʻu faamasinoga, e pei o lona tamā o Tavita. Ae ou te lē aveese le Malo uma ia te ia, auā ou te faia o ia ma aliʻi i aso uma o lona ola, ona o lau auauna o Tavita, na ou filifilia, auā na ia tausi i aʻu poloaiga ma aʻu tulafono. Ia faamanuia le Atua e auala i le faitauina o Lana Afioga Paia, ma ia ia te Ia pea Lona viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Viia le Alii, faafetai foi mo i latou e ua faapena ona tatou i ai faatasi i luga o le tatou alaleo i lenei taimi. Ia faafeiloai foi ma faafetai atu ia te i latou e o le a maimoa ma matamata ia i luga o le YouTube aemaise foi o le Facebook, ia ma nisi ituaiga e oooo atu ai ia le faugagana o le Malo o Isaraelu, ia po o le tatou alaleo o le Global Kingdom TV Channel, ia e viia ai le Atua i lenei itula o lenei aso. E i ai se lagona faapea o le faugagana o le Malo o Isaraelu e faaiu ai le polokalame ma fuafuaga uma lava o lenei tausaga, e faapea se faaupuga, Ia iloa amata, ia iloa foi faaiu. Pei o lea na ou fai atu i le vaiaso tea atu nei, na ou tago tau faamataali atu ia le tagata o Tavita ma le tagata o Solomona. Ia iloa amata, ia iloa foi faaiu. Know how to start and know how to finish. Ah, know how to begin and know how to end. Ona o le mea faapea, o Tavita sa amata ma le Atua ma faaiu foi ma le Atua. A o Solomona, sa amata ma le Atua, ae faaiu age ua na o Solomona, ua leai se Atua i fuafuaga uma lava a Solomona. E le o se tala ao o le tala a le Tusi Paia. A lea fai mai ua faagalo e Solomona le Atua, le Atua lea na faaali faalua atu iā Solomona. Faaali faalua le Atua, afai na e mulimuli mai lava i le la tausaga ma lenei tausaga i le faugagana o le Malo o Isaraelu, lea sa ou tago faamatala atu ai, faaali mai a le Atua i le tagata lea o Solomona. Ona tele e le Atua lana upu Samoa ma le sila mai moa mai, ona tele e le Atua ana fetalaiga. E, e, e faaaloalogia e le Atua ana fetalaiga ma ana saunoaga. E tausi e le Atua ana mavaega. Tausi e le Atua ana faaaliga ma mea uma lava. Faaali faalua mai. Tagata lea o Tavita, pei ona ou fai atu, le amatamata ai le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei afiafi. Tagata lea o Tavita, sa ese foi lava le faiga o le olaga o Tavita. Ae na e te silafia le olaga o le tagata lea o Tavita na amata mai i le lafumanu se i tulou, amata mai i le pa mamoe. Na e silafia e le matou ekalesia pe afai ua maimoa mai nisi, lea sa ou talanoa ai i le matou ekalesia i le Aso Sa. O le tagata fai mai ua ou maua, fai mai le Atua ua ou maua ia le atalii o Iese, o le tusa lona loto ma lou nei loto, o le na te faia o mea uma ou te manao i ai. Fai e Tavita mea uma e manao i ai le Atua. Ae a tatou o e talatala auiliili le soifuaga ma le olaga o Tavita, e le o se tagata e sao ma atoatoa ma tonu foi lana ia foi savaliga. E faapena le soifuaga ma le olaga lea e soifua ma ou ola ai. A o le mea lava e tulimatai e le Atua ia le faugagana o le Malo o Isaraelu, e tulituli matagau lava e le Atua le loto o le tagata. Loto o le tagata. Po o fea le mea e i ai le loto o le tagata. Leaga e i ai le isi tagata e moi lava, a, ae le taitai loto na ia i ni mea a le Atua. Fai lava lona ia soifuaga, fai lava lona ia olaga, fai lava lona ia tagata. E gata na ia i mea o le olaga, mea o le tino, tausiga o lona aiga, e le leaga. Leaga o principles foi a le Atua. Ae toe vaavaai ane, toe silasila ane. A lea ou te talanoa e uiga i le upu a le Atua, e faamatalatala ai le upu a le Atua, le upu a le Atua. A le tagata lea o Tavita, lea la e tausi ai e le Atua la tala ma Tavita na fai. A, aua o le tagata o Tavita, pei ona ou fai atu, na amata mai i le auaunaga, a o ia o le ui'i o le fanau. O ia o le ui'i o le fanau. Ae na ave i tua, e le iloa pe na silafia e ona matua, aemaise o lona tama, leaga o lona tama nei i totonu o le talaaga a le Tusi Paia, ma ona uso e toafitu, toavalu ia na ia. Toafitu tama matutua maualuluga, lapopoa, aulelei, toe malolosi. A, ae ese foi le latou matafaioi. Ae na ave tuu le tama lea i tua. Ae tuu le tama lea i tua ae faaali mai le Atua ia te au, fai mai, o le tama lea sa tuu i tua i le pa mamoe ona o le finagalo o le Atua. Sa train mai ai i ina lana leadership, sa train mai ai i ina lana taitaiga i le vaaiga o mamoe, tausi mamoe, fafaga mamoe, faainu mamoe, taitai mamoe, leoleo mamoe. A lea na sau ai Iesu fai ia Peteru. Na sau ai Iesu fai sao ai ia Peteru le matafaioi na fai e Tavita mo lona aiga. Ae fai mai le tala a le tagata o Samuelu, ua uma mai alii taulelea. Iese ua uma mai taulelea. Fai mai koe toatasi le tama na e tua. A o le ui'i, fai mai, i lea o le tagata o le Atua, e le mafai ona tatou faia se mea e finagalo ai le Atua, se i sau le tupu o Isaraelu. Se i sau le tupu. A o le ui'i lava, tama lafumanu, tama e nofo le pa mamoe, nofo le, se i tulou a. Ae na sau lava fai mai lea, tusi aao i ai le Atua. Leitioa le savaliga a Tavita. Faamalo! O le polokalame ia lenei afiafi, lea ua uma faitau le Afioga a le Atua na ia te oe, le upu a le Atua, se i oo i ai se tala faamaea le tatou polokalame. A o le to le pulou pei ona fai atu le tina, faafetai tele lava. E le lava upu o le gagana, pau lava lea o le upu faa-Samoa, o le agaga faafetai. Faafetai ia te oe, sa e mafutaina le tatou alaleo, mafutaina le tatou polokalame mai lava ia Ianuari ma le aso na amataina ai i le amataga o lenei tausaga, e oo mai ai i le afiafi lenei, ma faasavalivali atu i le faaiuga polokalame uma a le, a le Global Kingdom TV i lenei tausaga. Praise the Lord. A, i lou onosai, o lau tatalo, o lau faamalosi, o lou lavapapale aemaise i latou o e o lo o tautuaina le finagalo o le Atua. Faasoa le upu a le Atua, a, talai le upu a le Atua, faasooina ai tatou, tatou uma. Ia ma e faapena ona leoleoina i tatou i puleaga a le Malo numera tasi. Le Malo matautia, le Malo fofogia, le Malo silisili ese, le Malo manumalo, le Malo e tumau, e le liliu e faavavau, o le Malo lea, o le Malo o le Atua, o le Malo e i ai oe e i ai au. O le Malo o ai o le Atua, pei ona i ai le tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, o le Malo tofi lena o le Atua i le lalolagi lenei. Ae na sau lava le Atua o auiga mai ai lona atalii, a o le atalii lea o le Atua, o le alo pele o le Atua toatasi, se i sau le Atua e sosoo atu i tatou. Tuu atu oe, tuu atu tatou, tuu atu i lalo o le puleaga a lona Malo, tuu atu i lalo i folafolaga o lona Malo, tuu atu i lalo i faamanuiaga o lona Malo, tuuina atu i lalo i aiatatau o au right ma au right faale-Malo a le Atua. E te iloa oe o oe ma au o le tagata o le Atua, o le Isaraelu lava la i o Isaraelu, o le Isaraelu i le tino. A o le Isaraelu lea i ai oe ma au, o le Isaraelu faaleagaga. Leaga e mafai ona ou toe faatepa oe i le amataga, i le uluai polokalame lava a le faugagana o le Malo o Isaraelu. Toeitiiti lava tausaga atoa ma sau ai ma sau ai, ou te faamalamalama le uiga o le upu Isaraelu i le faa-Eperu, o le i ai o le Atua faatasi ma ona tagata. So o se nuu, so o se ekalesia, so o se aiga, so o se faapotopotoga, so o se tagata e i ai le Atua i totonu o lona ola, o le uiga lena o le upu Isaraelu. Uiga lena o le upu Isaraelu. Israel in Hebrew meaning God is with you. Mea uma lava. In everything we do. Our morning, our afternoon, our evening, our night, and our day and our night. Our Monday to Sunday and our Sunday to Monday. Aso uma, taimi uma, ia i ai le Atua ma tatou. Lea, Kavika, loa amata i loa faaiu. Solomona, a lea, molimau le Tusi Paia. Ou te le o talanoa foi lele faapea i tua atu o le loloto o mataupu silisili o le Tusi Paia, leaga e aoaoina i totonu o le faleaoga le mea lena. A e fia maua le, le soifuaga atoa lava o le mea e tau o le faaolaina ma le le faaolaina, o le sao i le lagi ma le le sao i le lagi, na e alu e fai se aoga Tusi Paia e te, te aoga i le tausaga fou, ma e fesili ai i faiaoga. A o lea ou te aoaoina, le mea e tau o le, o le taitaiga, galuega, o le valaauina. A lea na fetalai e le pule, ona o le Atua, mafua mai o le Atua, ma faaali faalua le Atua ia Solomona. A, sau lea i le vaega lea, manatua Solomona o le atalii na o Tavita. A o, o, i, o, a o le sau loa lea i le tagata lea o Rehoboamu, o Rehoboamu o le atalii o Solomona, a o Ieroboamu o le atalii o Nepata. O, o, le, o le uiga la o le upu a Ieroboamo i le faa-Eperu, fai mai, o le faalauteleina ma faamalosia e tagata. Faamalosi e tagata ma faalauteleina e tagata. E faamaonia lelei i le context o le tusi lea na faitauina. Le, le, le lua nofoaiga tupu mataupu e 10. Faalauteleina e tagata. A o le uiga o le upu Rehoboamo i le faa-Eperu, o le faalauteleina o tagata. E ese la le faalauteleina e tagata, enlarged by people, ma le people being enlarged. O le uiga lena o le upu Rehoboamo i le faa-Eperu, o le faalauteleina o tagata. A lea ua fai mai, a ave le tagata toatele i luma, e tupu ai Ieroboamo. Iloa ai ngā o lona malosiga, o le malosiaga ngā o le lona tulai mai. Ua toatele tagata, ko 10 ituaiga ua o i luga, ae avatu Ieropoamo e fai mo latou tupu. A o lalo o ituaiga ia, lea e sau Tusi Paia e tasi, ae vaai ai fai mai o le ituaiga o Iuta, ae sau ai ma le tama laitiiti o Peniamina. Peniamina, a. Sau lea i lalo, fai mai, o le faalauteleina o tagata, po o le faamalosia o tagata. Mea na, e le seasea fai se tala i le toatele, ae tele ana fai tala a le Tusi Paia ma tagata i le toalaiti. E laitiiti e maini. A, e Petelehema Iuta, e itiiti ma faatauvaa oe. Ae a o i na tupu mai ai ia le tupu o tupu ma le alii o alii. O le na sau, fai mai lana tala, e, ou te le i sau tou te auauna mai, ae ou te sau ou te auauna atu ia te outou, ma tuuina atu lou ola e sui uma ai o outou ola. Faamalosia ai oe. A lena lea, ua api le uli, ua sina le galu, ua ite fanua a lalo. Lele ua faapena ona tatou sauni e faamaea lenei tausaga. E le o le Mesia ea lea o le a sauni e faamanatu lona soifua mai. E le o le tupu ea lea na faamalosia oe faamalosia au i le ta auaunaga i lenei tausaga. Fai mai lea le tala a le Tusi Paia, ae, e sili lava le malosi e le o lo o i totonu ia te oe, nai lo le malosi e le o lo o fealualuai i fafo. Mafuaaga lea o le faugagana o le Malo o Isaraelu, na vavae lava ona o le Atua. A, na faia uma lava mea uma ona o le Atua. Ae pule aoao le Atua. E matautia ma silisili ese le Atua Samoa ma le faafofoga mai i le faugagana o le Malo lea o Isaraelu. Faamaoni le Atua. A e tausi ma e mulimuli ma fai au poloaiga ma au tulafono ma au faamasinoga ma au upu ma fetalaiga, ou te ia te oe. Ou te faamalosi ia te oe. Leaga o le tala foi lea a le Atua na toe faia i Ieropoama. E le lava se tatou taimi e faitau ai ma toe vailiili ma toe faitau, ae alu e suesue ma vaavaai, toe tagatagai i ai. A lea e sau ai faaiu le mataupu e 9, fuaiupu le e le na fai atu lua 9, 30, 31. Faaiu le le tautuaga ma le auaunaga ma le taitaiga ma le nofoaiga a le tupu o Solomona, ae faaiu ae oso mai ai tama e toalua. O le isi tama mo o, o, o Rehoboamo o lona atalii, a o Ieroboamo o le atalii o Nepata, o le sa fai ma ana auauna. Ah, sa fai ma ana auauna. O na e sau ai i ina, se i a maua se taimi tatou o lea e faitau talaaga o le tama lea o, o Ieroboamo. Leaga le tama lea o Ieroboamo, o le tagata na tofi e Solomona e, e tautua i lona Malo, e faia ia le auaunaga i le taimi o lana nofoaiga. Leaga e tilotilo atu Solomona i le tupu mai a le tama lea, aua o le tama lea e tupu mai i le aiga o le au Efaraima, sa Efaraima. A, na e sau ai i ina ae fai mai, o, o lona tinā, o lona tama igoa ia Nepata, o lona tinā igoa ia, ia Serua, o le aiga e tupuga mai i le au Efaraima. Tofi atu la Solomona le tama lea, o le tama e poto, o le tama e atamai, o le tama e fai mai e toaga, ma le tama e matua faamaoni. O ia oe. Faamaoni. E poto, toe atamai, toe malosi, toe toa. A, toe faamaoni. Fai mai e le se tagata paiē. O le tagata e fiafia e galue. Fiafia e auauna. Fiafia. A fai foi ana mea, e fai ma le faamaoni. Ke iloa mo le tagata paiē, tulou lava. A, o le tagata paiē, e alualu lava ana mea, e amata uma e le faamaoni. Na le pāpā, a, ke iloa so se tagata paiē se i tulou lava. Pe afai la e te faafofoga mai, ka so se tagata paiē lava e le faamaoni. Na ona kopekope lava, a, tiai. Kopekope lava, a alu e fulu ipu, e le mamā le fuluga o ipu. Aisea? Leaga foi e paiē. A alu e fai se mea e le, e le uma. Aisea? A o le tagata lea, tilotilo atu Solomona, e ese lava le matautia o le olaga o le tagata lea. E ese lava le matautia o le olaga o le tagata lea. Mea na, mai lea o le tala a le Tusi Paia, a, lea se i tatou amatamata atu faapena, le faugagana o le Malo o Isaraelu i le, i lenei afiafi, ona pei ona ou fai atu, o lea ua uma ona faitau le, le Tusi Paia. A, ae i ai le, le tala a le Tusi Paia, ia, lea ua mafua ai le vaevaega o le, o le, o, o tama ia e toalua. Ona e mafua mai, ia, i le vaega lea o le, o le muamua le tupu na na tatou faitauina 11 fe muamua e 13 ma le 33 e oo le, i le 34, mafua le vaeluaga o le nuu lea pe a, pe a e toe faitau i ai, e mafua mai ona o le agasala a Solomona. Pei ona ou fai atu, na taatia la Tavita, ona o Tavita na amata ma le Atua, faaiu ma le Atua, fai lea ma le la tala ma le Atua. A lea la tatou omai ia Solomona, ona o Solomona lea ua faaiu ai le tatou polokalame. Ona fai mai lea o le tala a le Tusi Paia i i le vaega lea o le mataupu e 9 pei ona ou fai atu, ua, a ua, ua uma le taimi o Solomona, ae tulai mai taimi o tama ia, e mafua mai la, ona o le agasala a Solomona na fai. Na ou tago lea ou tilotilo i ai ma ou vaavaai i ai, na ou tago lea tusitusi i lalo, ia e ono le agasala a Solomona lea na fai. Fai mai o le, o le agasala muamua a Solomona na na fai, fai mai ua manao i fafine o nuu ese, fafine o Moapi, Amoni, Etoma, Saitonu, ia ma le au Eti, po o sa Eti. Sa mea ua, ua sese ai le manao o Solomona i fafine ia. O fafine ia, o fafine o nuu ese. Fai mai le vaega e lua, ona ua le usitai ai loa Solomona i le fetalaiga a le Atua. Mai le Atua, aua ne i e nofo, aua ne i alualu e faiāvā i fafine o nuu ia na lau atu. Leaga o fafine o nuu ese. Aisea? Mea lona tolu, fai mai, leaga e alu alu, e faaliliuina nei, pe faaliliu eseina nei, e fafine o nuu ese lou loto. Ae vaai ai le taua o le loto o le tagata i le Atua. A, po o a mea uma e fai le tagata. In reality of things, whatever we do, pale kulikuli mai e le Atua pe ona ou fai atu le mea na i lou loto. What's in your heart? Ona o le loto, e tupu mai ai le amio, e tupu mai ai le mea lelei, tupu mai ai le faamaoni, tupu mai ai le auauna pea. Auauna pea. Ah, sau lea i le vaega e fa. Fai mai, na le sao lona loto i lona Atua. Ua le sao ai lona loto i lona Atua. E alu ese loa le tagata. E faasagasaga ese loa le tagata. Ua le sao lona loto i le Atua. A o le agasala le mea lena. Le agasala lena na fai e Solomona. Sau le vaega e 5 fai mai, ua mulimuli atu loa o ia iā Aseira le tuafafine o Saitoni, ma Melekoma le mea leaga po o le atua o Amoni, ma Kimosa le mea leaga po o le, le atua o Moapi. Ae vaai lea i ai. A, ua fai ava i fafine o nuu ese, ua le usitai ai i le Atua ma le fetalaiga a le Atua, ua iu lava ma sao le tala a le Atua. Fai foi na faapea atu ia te oe, koe mafaufau faaiuga o lenei tausaga. Koe nofo i lalo, tuu sina taimi se i e toe mafaufau ai. Pisi tele tausaga. Pisi tele le faaiuga o lenei tausaga. Koe mafaufau. E a se lua tala na fai ma le Atua? E a se tala a le Atua na fai atu ia oe? E a se tala a le Atua fai mai ia te au? Na tilotilo la ia, o sao la lau savali e tusa ma le tala a le Atua. Po o sao la le savali au, tusa ma le tala a le Atua. Leaga e sao lava le tala a le Atua. E alu alu sese le tala a le toalua, sese le tala a le tinā, e sese foi le tala a le tamā. E alu alu foi lava, sasi le tala a auauna, sasi le tala a tagata o le Atua, sasi le tala a le taitai, ae le sasi le tala a le Atua. E le sese se tala a le Atua. E iu na liliu eseina ai lou loto. A lea, fai mai, ua liliu ese le loto, ma ua mulimuli atu loa i Atua ese. Sau i le vaega lona ono, fai mai, o le mea la ua tupu, ua le gata na mulimuli atu ai ma Solomona, a o le mea ua tupu, ua tago lava Solomona faataga ona toalua o nuu ese, o outou e fai taulaga ma o e faamu mea manogi i o outou atua, ma omai pea tatou te nonofo. Omai pea tatou nonofo. Vae vaai ai le atmosphere ua i ai le aiga. A o le aiga o le Atua, o le aiga o le Alii, o le aiga e pepese mai lava le taeao i le po i le Alii, a ua sese le taitaiga. A sese le taitaiga tamā, ua sese atu ai ma nai ava ma nai tinā, ua ola i o, ua omai, na o mea magogi a a Sa Amori ma Sa Saitonu ma Sa Eti ma Sa Moapi, mea na i totonu o le aiga, le siomaga o le aiga. Mafua i se a? Ua tatala le pupuni, ua tatala i le taitaiga a le tupu, tatala le taitaiga a le tagata ua alu ese ma le Atua. Alu ese ma le Atua. A lea, faataga. O a outou e tapuai i tou tapuaiga, o a outou, ae iu mai ai i, omai pea tatou nonofo. Fai pea lena mea. Ke iloa oe, a ou vaavaai atu i le finagalo o le Atua ma le upu a le Atua, ae faamamafa mai lava le mea lea. O totonu o le aiga, e ese le mea e faasaga i ai le tinā, ese le mea e faasaga i ai le tamā, ese le mea e alu i ai le tinā, ese le mea e alu i ai le tamā. A ou faapea la ia, o le mea numera tasi lea ua i ai i le taimi lenei, tuai ai ia le aga se sootaga o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Fai si maomao atu pe a tatou tilotilo pea i le feagaiga tuai ua leva. Ae a tuu mai i le soifuaga ma le ola nei, aumai faamamafa mai e le Atua ia te au. Ah, ona ou faamamafa ai foi lea ma faamalosi ai ou tulivae ou te tatalo. Aua e le faapea e alo i le ata o le laau, e i totonu o aiga o Ekalesia. Ese le mea e faasaga i ai le tamā, ese le mea e faasaga i ai le tinā. Alu le tinā i le lotu ma le fanau, ae alu le tamā ia e tapolo, alu le tamā ia e fai lona life. Ma omai laia, e toe omai toe nofo faatasi. Ua milo ai spirit e lua pe tolu pe fa pe lima pe ono. Ke iloa le spirit numera tasi lea ua sau e attack tonu aiga, o le spirit lenei o le le lotu. O le le toaga e alu e faalogologo. A le fia vivii foi ae se i alu i totonu o se fale e fai ai ni viiga, e faalogo faalogo lava taliga i viiga e iu ina tosina i ai le loto. A ua le fia alu, ua spirit le lotu. Ua matua taatele i atunuu nei i fafo. Faafetai i o tatou aiga i Samoa, la lava e toaaga tagata, lotu le taeao, lotu le afiafi, lotu le vaiaso, lotu aso uma. A nei, tasi lava le lotu le Aso Sa, a ua le mafaia foi e tagata. Ona o atu laia, ua mingle ai lava spirit ia, ua eseese Atua e tautua i ai tagata. O isi ua tautua e tulou lava i le o i le TAB i le Aso Sa, i le o e tafafao i le Aso Sa, i le o e faia ia, ia mea, mea o toaga'i i le Aso Sa. Tasi lena mea faalavelave i le lotu, mea, mea o toaga'i. A, ae o le upu a le Atua lea, lea ua tatou faalogologo ai ma tatou vaavaai i ai. Mea lea o le tala a le Tusi Paia. A, o le agasala lea lea a Solomona, ua mafua ai le finagalo o le Atua. Lo. Se i tatou tilotilo, se i toe vaavaai i ai i le tusi lava lea, lea na tatou faitau i ai. A, ia o lea. Se i faamolemole le tinā se i toe faitau mai le fuaiupu muamua. Lea i le, le lua nofoaiga tupu e 10, a, faamolemole lava. Ua alu atu Reopoamo i Sekema, auā na o mai Isaraelu ma lava i Sekema, ia fai o ia ma tupu. O le tagata lena o Reopoamo le atalii o Solomona. Na alu atu i Sekema, ma ua omai tagata e fai o ia ma tupu. A faitau i le tinā le fuaiupu e 2. Ua faalogo ai Ieropoamo le atalii o Nebata, a o i Aikupito o ia, na sola ai o ia i luma o le tupu o Solomona, ona toe fo'i mai ai lea o Ieropoamo nei Aikupito. Na na mafua na sola Ieropoamo le atalii o Nebata i Aikupito, na sola ia e fia ola. Aisea? Leaga na iloa loa e Solomona le faamaoni a le tama lea. Iloa e Solomona le tala a le Atua i le tama lea. Taumafai loa Solomona e sue le tama lea e fasioki. Tama lea o Ieropoamo. Ona sola loa lea o Ieropoamo i o i, i o i Aikupito. E nofo ai i ina mo se laveaiina o ia. Faitau le fuaiupu e 3 faamolemole. Ona latou auina atu lea nisi e aami ia te ia. Ona o mai ai lea o Ieropoamo ma Isaraelu uma, ua latou tautala atu iā Reopoamo ua faapea atu. Faapea atu, fuaiupu e 4. Na faamamafaina e lo, e lou tamā la matou amo, o lenei, ia e faamāmā le galuega tigā a lou tamā, ma lana amo mamafa na ia faaetia ia te i matou, ona matou auauna ai lea ia te oe. Lea la ua omai tagata ma omai ma Ieropoamo, omai ma le nuu, ua omai ia, i ia iā Reopoamo, ma fai atu loa i ai le mea sa fai e Solomona i le vaitaimi lea, o le 40 tausaga talu ona tupu Solomona, po o le taimi o le nofoaiga a Solomona. Sa faamamafa e Solomona lana amo i luga o tagata o Isaraelu. A, a lea la ua omai le, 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 le savali a le nuu, le faitau tinā le isi fuaiupu. Ona fai atu lea o ia ia te i latou, O e lua tou te toe o mai ai ia te au, ona, ona o ai lea o le nuu. Ia faitau ma le fai fitu. Ona filifili lea o le tupu o Reopoamo ma toeaina e na tu i luma o lona tama o Solomona, ina o soifua o ia, ua faapea atu, Se a sa outou e fai mai e tali atu ai lenei nuu? E, e, e fitu. Ioe. E fai e fitu faamolemole. Ona latou fai mai ai lea ia te ia, ua faapea mai, Afai e te agalelei atu i lenei nuu ma faalotomalie ia te i latou, ma tautala atu ia te i latou i upu lelei, ona fai ai lea o i latou ma au auauna i aso uma. E faasolo pea lau faitau faamolemole se i toe faamanatu mai le upu a le Atua, ua tago lea e faauma atu. A ua tuua e ia le upu a toeaina na latou faatonu mai ai ia te ia, ona filifili lea o ia ma taulelea o e na tupu faatasi ma ia, o e ua tutū i ona luma. Ua fai atu ia ia te i latou, Se a sa outou nā e fai mai ina ia tatou tali atu ai i lenei nuu ua tautala mai ia te au, ua faapea mai, Ia e faamāmā le amo na faaeetia e lou tamā ia te i matou. Ona fai mai lea ia te ia o taulelea o e na tupu faatasi ma ia, ua faapea mai, Ia e faapea ona tali atu i le nuu ua tautala mai ia te oe, ua faapea mai, Na faamamafaina e lou tamā o la latou amo, a ia e faamāmāina ia te i matou, ia e faapea atu ia te i latou, O lo'u lima tama e tele lava lea i le sulugatiti o lo'u tamā. Na faeetia e lo'u tamā le amo mamafa ia te i latou, a o lenei, ou te faaopoopoina atu i la outou amo. Na aoa'i atu lo'u tamā ia te outou i Sasa, a o a'u ou te aoa'i atu ia te outou i Akarava. Ua o mai Ieropoamo ma le nuu uma iā Reopoamo i le aso tolu, e pei ona fai mai ai o le tupu, ua faapea mai, Tou te toe fo'i mai ea ia te a'u i e lua? Ua tali atu lea o le tupu ia te i latou i le manesauā, ua tuua e le tupu o Reopoamo le upu a toeaiina, a ua tautala atu ia te i latou e tusa ma le upu a taulelea ua faapea atu, Na faamamafaina e lo'u tamā o la outou amo, ae ou te faaopoopo i ai. Na aoa'i atu lo'u tamā ia te outou i Sasa, ae ou te aoa'i atu ia te outou i Akarava. Ua le faalogo le tupu i le nuu, auā mai le Atua lea mea, ina ia faataunuu ai e le Alii lana afioga. Na fetalai mai ai, na aumaia e Akia le sailo iā Ieropoamo le atalii o Nepata. Ia, viia le Atua. Faafetai mo le faitauina o le upu a le Alii, toe faamanatu ai ia te oe ma au, pei ona ou fai atu, faaiuiu le tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, ia iloa amata, ia iloa foi faaiu. Amata ma le Atua, faaiu ma le Atua. Ae le o le amata ma le Atua ae faaiu ia Solomona. Ua mafua mai ai ia le finagalo, ua sui foi le finagalo o le Atua. E mafua mai se a? Ona o le alofa o le Atua. E alofa le Atua i le tagata, ma e tausi foi e le Atua lana upu. A, e tausi le Atua i ana mavaega, ona o le Atua tausi mavaega. Mai lea o le tala a le Tusi Paia, lea ua toe faitau, Ua oo la ina ua oo, ua uma la le taimi o le tupu o Solomona, ua tanumia faatasi ma ona tamā i le, i le, i le, i le mea tau o le fanua tanu o, o le aai a Tavita, ma augā tamā o le, o le nuu o Isaraelu. A ua fai mai, ua omai loa laia o Reopoamo i Sekema ma tagata o le nuu. Ua faalogo ai la Ieropoamo mai o i Aikupito pei ona faitau i le Tusi Paia. Ona omai laia, ua sau la Ieropoamo, ua omai faatasi ma tagata o le nuu e o atu iā Reopoamo. Ia, po o le a se tala mai i le tupu lea o Reopoamo. A, fai mai lana ia, i le taimi o lou tama i le 40 tausaga, ka, ka mako kigaina. Ka mako kigaina i le mamafa o le alo. A, tusa la o le talaaga atoa o le tupu ma le aave o tala a le tupu, lona tamaoaiga ma mea uma lava, na kigaina ai le nuu. Kigaina ai le nuu. Fai mai, faamāmā mai le avega. Faamāmā mai le avega. Na sue mai lea o le tala a le Tusi Paia, fai mai lea o Reopoamo, Toe foi la, a toe o i aso e tolu, a oo loa i le aso tolu, toe foi mai, se fai atu se tali. Sue fesoasoani loa Reopoamo i toeaiina, mai tala toeaiina, a e talia le manaoga o le nuu ma e tautala lelei atu ma e amio lelei ai ma fai mea uma lava, e fai lava le nuu ma au auauna i aso uma. Vaai mai ua tuuese laia e Reopoamo le tala a toeaiina, ae ua alu saili i taulelea na latou tutupu faatasi mai o lana tupulaga. Fai mai lona ia, A omai le nuu, fai ai, o lou tamatamailima, e tele mamao a le sulugatiki o lou tama. O le mea lea, aua le faamama le avega, faamamafa i ai le avega. Faamamafa i ai le avega, ma e fai ai, o le taimi o Solomona lou tama, na aoai atu ia latou i le sasa, a o le taimi o oe, e aoai i le akalava. E aoai i le akalava, o lona uiga o le a matua faamamafa atu le sala pe a le usitai. Filifili loa e Rehoboamo le tala a Taulelea, ae tuu i le tala a nai toeaiina. Faugagana o le Malo o Isaraelu, na ona tuutuulaau atu i ou autafa, le leadership, le taitaiga a i tatou o e o taitai. E aoga foi ia au. Fautuaga a nai toeaiina ma nai loomatutua. Ha, tuutuualalo mai nai toeaiina ma loomatutua. Ae toe oso foi lava le kalukalo fou, poto fou, taimi fou, fai mai o le taimi nei o le tupulaga fou. Ae tuu atu, lea, ua mafua la i sea, ua tiaʻi le tala a toeaiina, tiaʻi le fautuaga. Ae mafua mai i sea, ua mafua mai ai i le fuaiupu lea 15, mafua mai o le tala a le Atua na fai i le tagata o Akia e sau mai Sailo. O Akia o le auauna a le Atua e sau mai Sailo. Fai mai la e, a maua sou taimi ona ua puupuu le tatou taimi, maua sou taimi na tatau ona e toe faitau age le muamua le Tupu 11, fuaiupu e 26 e oo i le 40. O i ina lea na aumai ai le faaaliga a le Atua ina ua agasala ia, ia, ia le tupu o Solomona i lea na ou tago faitau atu agasala e ono. Lea na ou tago lau atu agasala e ono i le muamua e oo 13. Ae toe foi la faamolemole i mataupu 11, sifi loa lau faitau i le 26 e oo i le 40. O i ina fai mai, ua oo i le isi aso, ona alu atu lea o le tagata Ieropoamo, avatu ma lona ofu fou, ae tuli mai e le Atua le perofeta ma le tagata o le Atua i ia Akia e sau mai Sailo. Tuli mai e alu e vaai le tama lea. Fai mai na tago lea ia o Akia tatala lona ofu fou, ae saesae saesaega o le ofu, 12. 12 saesaega o le ofu fou. Tu loa fai mai loa, Ieropoamo, tago e ave saega ofu e 10. Tago lea o Ieropoamo ave saega ofu e 10 fai mai, o ituaiga na e 10 o le Malo o Isaraelu, ua foaiina atu e le Atua e fai ai oe ma tupu. A lea ua faataunuu, faataunuu le finagalo o le Atua. E sau ia le tama o Rehoboamo, e sau, e matautia foi lava lona, lona vaitaimi. Matautia lana alo, matautia lana sau, matautia lana nuu. Ua le faalogo i toeaiina, a ua faalogo i taulelei. O le fesili aisea? Ua mafua mai, a lea le fuaiupu 15, mafua mai mea uma lava ona o le Atua. Ua vaelua, ua oo le taimi e vaelua ai le Malo. Ua tupu lea i lalo o Rehoboam, a o Ieroboam, o le a tupu le Malo i luga. 10 i luga. Aisea? Leaga e faataunuu e le Atua Samoa, sila maimoa ma le faafofoga mai. Faataunuu e le Atua lana upu. Faataunuu e le Atua ana folafolaga. E faataunuu e le Atua ana fetalaiga ma mea uma lava ua mafua mai ona o le tagata o Solomona. O se lu'i ma se tuutuulaau atu a le faugagana o le Malo o Isaraelu. Toe tepa age oe, toe tepa age au. O le a se tatou tala e fai? O le a se tatou mea e fai? O le a se tatou vaavaai atu i le faaiuga o lenei tausaga? A, pei ona ou fai atu o le vaiaso na tea atu nei, toe vaavaai ane lava oe ia te oe, vaavaai ifo au ia te au. A, po o lelei le faaiuga o le tausaga, pe sa lelei le amataga, po o a mai lenei, lenei faaiuga o lenei tausaga. Fai e oe lau, lau tali, fai e au lau tali, fai e oe lau filifiliga, fai e au lau filifiliga. A, aisea? Ona e faailoa a le Atua, e faaali a le Atua. Samoa ma le sila maimoa mai, paia ma le mamalu o le aufaigaluega a le Atua, aemaise o auauna uma a le Atua, tamā ma tinā, o tama ma teine, a, i latou uma lava e faugagana o le Malo o Isaraelu, mo oe ma au ma i tatou uma lava. Ia tatou loa amata le tausaga ma le Atua, tatou loa foi faaiu le tausaga ma le Atua. Aisea? O le Atua lava o le mafuaaga o lo outou soifua ma le tatou ola, ma le tatou valaauina i mea uma lava. Ia o lena le upu a le Atua mo oe ma au ma i tatou uma lava i lenei afiafi. Faamanuia tele atu le Atua. A o le a foi sou manaoga, tatou i ai pea ma le Atua. Tele pei ona fai atu le tina, prize giving, o faauuga, graduations, ia e le gata i lena o le break-ups, ia o faaiuga, picnics, ia sauni foi nisi e malaga, ua malaga atu nisi, aua ne i galo le Atua. Do not forget God. Remember God. Always remember God. Sa fea tatou iloa le Atua, ma tatou manatua le Atua. Faugagana o le Malo o Isaraelu, faafefea tatou iloa le Atua? Tatou pipii mau pea i le Atua. Tatou pipii mau pea. Ah, faafefea ona tatou soso atu i le Atua? How can we get closer to God? Allow God in our life. Faataga pea o ia. Faafefea le tatou faataga le Atua? Vaai sou taimi ma sou taimi ma le Atua. Vaai ai ni tatou pisi. Vaai nei avea le season ma mea e sese ai le reason. Vaai nei vea le pisi ma mea e sese ai ma galo ai. Ia tatou uma lava. Tatou pipii mau pea. Ha? Pipii mau pea i le Atua. Tatou faaiu faatasi i le Atua. Toe fokuaʻi le tausaga fou, tatou toe amata foi ma le Atua. Agalelei atu le Atua ia te oe, mai ia te au fai au ma sui o le tinā ma le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, faamanuia tele atu le Kerisimasi. Maua foi se tausaga fou e sili atu. 2025 o se tausaga o le a faamanuia ai le Atua ia te oe, si ou aiga, o si ou toalua, si au fanau, si au pisinisi, o si au ekalesia, o lou valaauina, o le aoga ma mea uma lava, se tausaga a faamanuia ai le Atua ia te oe. Ae mai ia te au pei ona ou fai atu, ia agalelei le Atua, a fesoasoani le Atua, Pii mau pea i le Atua, aua ne i galo sau tatalo, sau faatoga, ia aemaise foi o le Tusi Paia a le Atua, ia e le gata i lea, sau anapogi mo le Alii, ma agalelei, foai, ma faamanuia le Atua. Ae a e maua se meaalofa, ona fai lea o sau faafetai i le Atua. A, ma e tago e talia ma le agaga maualalo, talia ma le agaga faafetai, appreciate everything. A, o le a se mea o le a maua atu i lenei vaitau o le soifuaga, tago e faafai lea ma viiga o le Atua. A le ola ma le malosi, faamalologa ma le malu, faamanuia tele atu le Atua. Faamanuia foi le Atua i puleaga o le tatou alaleo, Pastor Mike ma le faletua ia Sarah ma le nofo alo, aemaise o le Global Kingdom TV, ia, i au galulue uma, ia ofo alofa atu i maua, faamanuia tele atu ia le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia aemaise foi ia o taitai ma auauna ma aiga ma le Ekalesia a le Prince of Peace. Le Atua e le Tama i le lagi, silisili ese lava oe, o au afioga ua taumafai le Alii i se mafai e gata ai, ae faaauau e le faauuga ma le mana, faapena ona faamanatu pea i o matou loto lau kupu. Ia matou loa amata, matou loa foi faaiu mea uma o le olaga, aemaise foi o lenei tausaga i le valaauina, viia oe ua matou omai i le faaiuina. Faamanuia Pastor Mike ma Sarah ma le nofo alo ma le Ekalesia le Alofa Tunoa, ia agalelei foi le auauna ia Freti Matise ma le nofo alo ma le Ekalesia i Magele. Faamanuia le Alii o matou tamā ma tinā, o matua taitai, o uso auauna, aemaise foi o aiga o le Ekalesia le Prince of Peace. Faamanuia le Alii e faamanuia faapitoa le alaleo nei, le Alii e aua ne i mavae ou manuia. Tausaga lumanai o le tausaga e sili atu foi au faamanuiaga i lo matou ola. Ia faamagalo so matou sese le Alii e, e laveai i matou i toega o lenei aso ma fuafuaga uma lava tatou ma oe e manuia ai. Ina na matou tatalo i se tasi o fia maua oe, aapa i ai lou agalelei. Ia faamagalo mai i matou ona o Iesu lelei. Amene, amene. Ia manuia tele lenei afiafi, manuia Kerisimasi ma le tausaga fou ona o Iesu lelei. God bless you. Shalom, shalom. alofa soifua. O mea na tutupu ou te le toe fia manatua. O le ao faatalitali pea mo oe. O te tautino atu o te le toe fia foi i tua. O faalae o e lagona mai. I lau tangi atu ia te oe, Iesu e lou matai. Ua ou iloa lou manao ia o faapaia. O lea lava Iesu lou matai, o lea ou taliaina. Le lalolagi ia tofa faasoifua. O mea na tutupu ou te le toe fia manatua. O le ao faatalitali pea mo oe. O te tautino atu o te le toe fia foi i tua. Le lalolagi ia tofa.